The church, abana ba minto ba Nyamato, my cousins actually. Mamo Yoralire was my mentor. Esenge nchochinsa chiaelire. Tigaga akintebe buna. Tigande eterambirambiane. Eyo mugakone ne family ya Nyagarama engima. Oyo mama oralire. Nero bwatse titata akanyora chikura. Ntwa eta nere nyamire ngima. Igarenge kondo ka junior ekiagara no twalenge nere nyabururu girls. Igarenge gonte ina gwesoka kwanyegera iga. Riberera! Mamo yoralira ntebetinga tenena. Akangira mpaka agansomi. Kero monya matuta na West Mogirango chikilani chiabo. Agantebi mpaka abamweri. Agantebi kero muntu. Agantebi ayemu abarake. Bono gendo ligichikura. Akio utario bwanchani obia. Njetindi siasa, njemo manyete Riberera. Njeno montoko nyagerie bintu byakoraki byaje. Akiti nkwe bagotanga rende. E president nyangete ganto gake. Naende gente kyo. Tigankore. Egente kino kwenda korete university. University ya Nyamira. Tiganda akora. University ya Nyamira. Tigankore rende. University ya Nyamira. Nero na chete kolani korugalia. Mbarenga banje tenete university. Mataiti university. Aya tigaba nonkore. Mwa sakongi tamba tebi chemnaiga. Tidi mangana yuna mokagete. Tiganda te university ga Nyamira. Echego konya abantu baitombi amono. Mwa sakongi tagaki. Njene university yokangoreteki nkoligia. Nande number 2. Egento kyokangoria abantu ba Nyamira banyore ebirogo. Ekina kiegente ke maene kiamangana. Ta inuma moyo de bakende. Tigande te university na ene motenene momboringa ebinto birye ngaibire. Tiganya saba seseni. Riberera derierio. Aya. Bas.